Under chini sir, chini ponchayat ro je rega ni je met ni niyok khlai mani, bo ben ai bai niyok khlai mani chwng bono mani ani bagwi chwng ponchayat ni bondo khlaio. Tani hwnlai purbini je chwngno bigyopti rwjak tongo, job card pura present nangnai, 50 khlaijak nangnai, plus 50 din khlaijak nangnai, plus sidro job card ro bumung tongani nangnai. Ma'am, tabuk norok tamo nai? Tabuk chwng main naio je tabuk je job je met je sarokmani, bo je chini posondo mote ongjakya, bok je manmani, bongni bektigoto bhabe bok rwjak, tani hwnlai bongni kuno kaj ni experience bo kwrwi, ma bo khlaijakya bo, boni job card ro bumung tongphano bo kuno kam hwnwi se khlaijakya. Noro mane koitani sini abohai mane tala rwi tongkha oro? Chwng bono joto din chini dabi no jate puron khlaijakya, joto din chwng jate chini je naimani no chwng siktim bondo khlainai chwng, chini dabi no je puron khlai phaidi halai. Chwngno je mono je samung no je gam khlainai nangthwng, tani hwnla sob somoi chini ponchai halai, omni arai ongo, arai disano ongo, nokbo je channel je khlainai nok thiya mano, tani hwnla chini je jaga pha ongthwng, nok ongthwng, twi ongthwng, leptino ongthwng, je phao chwng andolon khlaijala mansi manja. Chini bagwi tani arai ong, chwng bono naio. Nokbo party ni torof theke? Chwng kuno party ni torof theke dia, tani hwnla chini gram ni chwng bini bai naio chwng. Chini odhikar no chwng naio. Tabuk sujara mane ponchai bisingo mane tangphang rok phaijak de? Phaijak. Sabo sabo tong bisingo? Ponchai secretary tongo, aro GRS tongo, plus GRS to kainwi tongo, aro baire kaisa tongo, chwng bono habrwjakya. Chwng GRS bai salaijak, plus bokno mungsa siyan sao je upol mohol se bok khlaiyo hinwi sao. Chwng bono siyan, tani le purbi chwngno je samani ponchai secretary chwng se iro kagoj joma rwphaio, bo sa job card ro 50 din present kwrwi hinlai larwkya. Hai tar mane sini kagoj je buke kwrwi hinlai bo larwkya, arai hinwi samani. Hai bo tamni larwk tong, larwk tabuk je borokno mansi bini kagoj se thik kwrwi. Ponchai secretary nichoi bini sabo dus tongo. Tamni bono nok swngmano bo tani arai ong. Bok tamo obo hai khe mane sal brum brum doi abo hai khe kam khai tong? Bok sal brum je khlaiya, uboni bok je nok phailai bo se andolon ma khlaiyo, tani hinlai nok phailai bo bok kono thik khlaiyo, nok seng seng khlai twi phaija. Bono aro bo uyang te nwrwi tilain thangwi arai disano ongo. On bini bai chwng bibar ongo, chwng irao naijia, kual kaji bo naijia, chwng santi babe naio. Tani hinlai chwng iro joba somaj bha tongo, wainsa borok chwng mili tongo, joto soman odhikar naio. Bini bai tani arai disa ong chini ponchaila sob somoi. Chwng bono si bono san nango. Tala rwkha, mane parani lukurok. To, oi regani women met niyok khlaimani, bini bagwi bok interview rwmani pore bok manliya, oborok manjak, bini bagwi halai mui jehetu ADC village. Abo to mane pass khaimani pore bo tamani bai manya. Bo to chwng samya bo pass khai khana khai khaiya. Tei borok result to chwng mano borokni jo mane obijok mane kok sisa mane jebo pass khainai rok manya, fail khainai rok mano. Tamani bai aphai wngkha, nwng to oroni GRS. Chwng to bono result to chwng iro, result to iro ya, result to wngkha o DM office o bo, chwng to bono samya wngkha. Chwng result barai ha, barai wngkha. Nini mung tama? No, Isasora, sao Isasora ni mane ponchayat GS. Acha, bokto to tabok tala rwkha. No bono tama sana? Oi to chwng chini office no chwng janai rok khaijak, video sano janai khaijak. পদ্ধতি অনুসারে দুইজন মেট নিয়োগ হয়েছে দক্ষিণ জুলাইবাড়ি, দক্ষিণ হিসাছড়া। এখানে আপনাদের যে আজকার দাবি দাওয়া, এই দাবি দাওয়াগুলো আমরা মেনে নিয়েছি। পাশাপাশি আমরা এটা ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের কাছে, ডিএম স্যারের কাছে নিয়ে যাব এবং আপনাদের সঙ্গে আমাদের বিডিও স্যার ছুটি থেকে আসলে আপনাদের সঙ্গে আলোচনাক্রমে ওই কাজগুলোর পর্যায়ে চলবে, এটা আপনাদের কাছে আমরা আশ্বাস দিয়ে যাচ্ছি। আর যে এখানে তো মানে বড় বড় কোয়ালিফিকেশন আছে, যেরকম BA pass, MA pass, তারা ন পাইয়া মানে কিভাবে মাধ্যমিক পাস তারা পাইলেন? কিভাবে মাধ্যমিক পাস? এটা অ্যাডভার্টাইজমেন্টে তো মাধ্যমিক পাস আছে। এটা কি কয় যে মাধ্যমিক পাস থেকে তো নিয়োগের পদ্ধতি ঘোষণা করা হয়েছিল। এখন MA pass, BA pass কি হয়েছে এটা আমরা ডিএম স্যার থেকে জানবো, এরপরে আপনাদের কাছে এটা এখন আমরা আইয়া তারা কি কথা দিয়ে গেছে, কি আশ্বাস দিছে? আমরা আশ্বাস দিয়েছি এটা কি কয় যে তাদের দাবি দাওয়াগুলো আমরা মেনে নিয়েছি এবং কি কয় যে পর্যায়ক্রমে আলোচনা হবে এবং এরপরে প্রশাসনিক পদ্ধতি চলবে। স্যার, আপনার নাম? আমার নাম বুলন মজুমদার। আমরা কি আমি পঞ্চায়েত সুপারভাইজার।